Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 14 tarík, 1 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorá montún kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí Arkanor mazé Mondur uttor sáidor mazé óite ar Butidongor mazé óite Mog terrorist iíne añára Rohingya, kessú kessú Rohingya asé de híinoré hom sísna loiyóre zulúm gorédde, hoddúr zulúm gorédde hían, zennó Facebook page, Mongdok Daily News buli hoiyóre uggúa channel asé, ibáttun aijja ekkán hóbor pec goijjé, yiánan onorá montún tulí dóriyo. Ar Mogoré military torfóttun Poktu town hosté híanor mazé yó giyóde hailla lóti mara cúru goijjé. Cóngnima townor mazé foóila maijjé, Amoto Cók townor mazé maijjé, ya Poktu townor mazé giyóde hailla lóti maredde, Mog terrorist iínor uzaraye bonno dórer, Mog bagi óite ar pablik óite duniyaré bisar dedde. Mor báiyain, mor Rohingya zati ókkol, yián añárálla bicí kúci. Onorá sofor goró, sofor goró. Zendilla Bormar hókumote hoiyé, taráre añára uggúa thaim di raikkí de. Añára ya wabes, añárar zaga añára loi félaiyum, hén zendilla hoiyé, héndilla tará loi félaidde dahá zar. Ze 14wán town Mog bagiye kobza gorí félai buli hoiyé tará elan goijjíl, kintu tinnán town ela fura diye ói zargóiya. Tóile tará military maron mani óilde military loi félon. Eçé Moge kessú goríbar nái. Gulillani larái goijjé hín goillé Moge uggúa hotá ziti faijjíl de. Zettót mazé yala helicopter loi plane loi zai zaiyóre town bodoli bodoli marer, ya Moge kiskisani bonno dórer, añárar pablikore hoóde, Bormar hókumote military hoóde genocide gorédde, mari félaidde. Hénkor. Tóile onorá beggúne dua goró. Yián honó Moge fiça hár military ziter añárálla kessú laf ódde héen no. Lal kutta ciyalor bai saiyó. Moge faile yó añára Rohingyare zulúm goríbo, military faile yó añára Rohingyare zulúm goríbo. Eén óile añárattú ze honó dhaye faile honó kúci ówa foredde no, toó Moge añáráre zulúm gorér, Mogoré marer héen goillé añárálla kúcir hóbor héen goidde báiyain. Onoráttu hotá buzí luwa foribó. Eçé kessú kessú báiyain de hoóde Mogoré maille kiyólla tuáñra kúci ó, military zitile, hítara military tuáñrar bái niki, añárar egana niki? No. Military ze ducmon añáráre 1942ttú, 1948ttú lóti 2050 forzonto zulúm goijjé de beggín military ye. Tarár hókumotor mazé. Moge goillé yó tarár military tó hókumot. Military añáráre zulúm goijjé de. Tará faille hon añára kúci óidde eén no. Mogoré maredde yíanolla añárar ducmon fura zargói de yíanolla añárattú kúci ówa foredde. Zendilla niki Allaye zargín taré gorá ba. Añára Rohingyare zulúm goijjé de yíanolla buli, taráre áte tará lagai di, añáráre duri gorí di, tará fura zagói. Añára mariyum, añárar cómoi aiyér, onorá entezar goró, zendilla niki, yíantu kessú din mane onorá deikkó, Moge hondilla ellainna fiça háire social media gorom gorí félai añáráre ARSA marer buli hoi hoi. Rohingya hoóde áñti áñti de dhaye ókkole, RSO, ARSA, ARA hoóde tinúa mili hoóde añáráre marer. Kúci no lage hín, hín kúci lage kintu. Hín añárálla kúcir hotá. Tóile báiyain, hín añárattún ek ek hodún thaim zargói de, far zargói fán, far, far. Hás gorí Arkanor bútore añárar maa boinor baf báiyain ziín asé híinottún. Onoráre ekkán hóbor funaiyum hoóide aññí dhakuttún hóborgán solai diyum, screen bidi gorí gorí. Añárar murubbi Abu Majed sábe hotáganoré cúndor gorí pray gorí diyé, buzái diyé, onorá ekkána gorí bordac gorí. Hóborganor mazé ki leikké dé, añára Mondu Butidongor mazé e Mog terrorist iíne hom system loi Rohingyare zulúm gorédde. Onorá buzí faribá. Aññí Abu Majed sábor hotágan cúru gorí, onorá ekkána gorí fúniso. Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, onorá ze zennor mazé así, Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo amanot mazé raikké buli. Yar baade Maungdaw Daily News hoóde media ibáttu ekkán sóngba hoiyóre leikké. Ibá leikóiya nam óiye de Meyu Aung Aung. Meyu Aung Aung hoóde ibá tokriban Rohingya fán lage. Borma nam óile yó, ibá eggúa sóngba hoiyóre leikké de eriya, mani nozoriya. Hoilé hoó, E muúmikká Mog bagi ókkole ehón ki gorédde, muúmikká ibá ítarar erada ki, Rohingyare ki goittó mone hoódde, Rohingyar doulot iínoré keéngorí ítarattú fain goittó mone hoódde, iínor mutallek e sómba hoiyóre Meyu Aung Aung hoóde íbaye likké de, uwá beci lamba likké, bái, yián añí eddúr lamba no zair, añí asól muhím hotá, yián añí onoráre buzái dibolla Allar modot loi házir óiyi de mor báiyain. Óile cúrur maze, íbaye hoódde, hon tarík óiye de, Januarir 13 tarík, 2021 bas, aijjar tarík iriya. Arkanor maze Rohingyar zaga zomin ókkol, beca beci ekor zomin ókkol, Mog bagi hátiyar dóijje de, e party ókkole de asé ítara, seni te jamani, ítara moksod rakíyore, erada rakíyore, Rohingyar zinis, Rohingyar doulot iínoré de asé ítara séng gorí féler. Óile lekédde. Tóile iín de asé, hoóñttu lóti gorédde ítara, 2017-or age lóti ítara ham iín cúru goijjé, Rohingyar zaga zomin ókkol de asé, moksod loiyóre ítara hári loibolla bóliye, 2017-or age óite aijja foijjonto ítara lagatar maze de asé, endilla ham ókkol iín gorí aiyér de. Yar nisbot lekédde, endilla hálot iín, zendilla yar age militari hókumot de asé Rohingyare moksod loiyóre, mani seni te jam, ítara de asé, moksod loiyóre militari hókumot zendilla Rohingyare zulum gorí aiccé, Rohingyar doulot, Rohingyar hók hári loiyóre de asé Rohingyare begór goríbolla. Óde Mog bagi ókkole yó, mani héndilla torika híba loiyóre Mog bagi ókkole ham iín de asé gorí aiyér de. Hotá buzón né? Bilkul endilla gorí. Te ehón Rohingyar zaga zomin de asé, 70 percent foijjonto, mani, 70 yaga foijjonto de asé Rohingyar zomin, ítara hári loiyóre, bóuto bada Mog ókkolore de asé borak gorí di félaiye. Hondilla hotá saiyó. 70 percent foijjonto Arkanor maze Rohingyar zominoré hári loi ítara Mog bagi bóuto bada yaga ókkolore ítara afosome borbad gorí di félaiye. Yar baade Mog bagi party 2017 óite 2025 foijjonto, aijja foijjonto Rohingyar zaga zomin de asé, ziín Rohingyar zaga zomin iínoré ítara de asé hári luwat asé. Mani endilla pecar ókkol de Rohingyare de asé ítara endilla mani zaga zomin di féla foré fán. Endilla aijja bam foijjonto háleke ítara zobordosti gora forok, zulum gora forok, endilla gora foré, endilla goríyore de asé ítara Mog bagi ókkole e zinis iín Rohingya doulot iín ítara hásil gorédde. Buijjó né? Tóile Rohingya tal gorí Rohingya ókkol de asé donor uore mojbur ói giyói. E Mogor zulum iín tói no fari, donor uore Rohingya ókkol mojbur ói giyói, buijjó né? Tóile engorí, ítara zulum gorí, Rohingyare de asé decóttu dafaiyóre, zaga zomin ziín loiyé, iín de asé Mog ókkolore di félaiye. Ar beci lamba likké. Tóile ítarare Mog ókkolore ziín Rohingyar zaga zomin di félaiye, Rohingyattu hári loi, Rohingyare dafaiyóre. Híinot Mogor óiye, ar hítarattú yar age accíl de híinot Mogor. Afosor maze Rohingya gíno tarare borak sorak gorí di félaiye en hoódde. Tóile eçé aró bout beci lamba likké mor báiyain, añí eddur lamba no zair. Hono hono zagar maze bóle, manúic ókkol, Rohingya ókkolore zimmadar banai diyé, Mog bagi ókkole. Zimmadar banai diyóre, hítara diyóre, nizor koum Rohingyare zulum gore, zendilla gorí zulum gora fore, zulum gorí, ítarattú zaga zomin ókkol eri diyóre, dá gore fán, koum diyóre, koum di zulum gore, eren, híndilla uddá mojbur goijjé. Mog bagi ókkole Rohingyar to asé zimmadar ókkol banai banai di diyóre, buijjó né? Tóile mor báiyain, aró hoódde hondilla, Mog bagi ókkole ziín zimmadar ókkol banai diyé bóle, ítara di nizor koumore endilla zulum gora faiyé, manúic ínottu dái dái gori fán. Ar ítarattú bóle zaga zomin ín tui beccós de, tui añáre beci félai de, engori document sobut ókkol tip diyóre, sain diyóre engori loiyé. Tipe ar de saine, zen tuñí beci félaiyo ítarare. Tuñí kúci razi robotor sáte beccó de. Lekin goitte zulum gorí loiyé yían. Tuñí kúciye razi robotor sáte añáráre beci félai de, engori endilla sobut ókkol ítara banaiyé. Haddi bana faiyé, nizor koumor bútore zimmadar ókkol banai diyóre Mog bagi ókkol, buijjó né? Toi hín age zaiyóre tuñí kanuni zodi tuñí karwai goró yó, yían tuñí bola zuri loi de yían sobut gorí no faribá. Kiyólla eçé tuáñre mojbur goríyore, tuáñre mane zalemana hórkot gorí tuáñre peca diyóre yían goijjó. Lekin yían tuñí diyó de kanuni buli hoi ítara kagos banaiyé. Yían olla tuñí age de kes goille no óibo, tuñí beci ói giyó de. Tuñí kúci nize baze di félaiyo de. Endilla tará kagos ókkol banaiyé, yían hoó. Buijjó né? Tóile ebbare ahérittor gán leikí na, ebbare ahérittor hoódde hondilla Mog bagi ókkole ze hórkot ókkol cúru goijjé. Iínoré duniyar dase ziín hókukul insánor fárar maze ham goródde luk óiya ókkol asó, onoráttu iín tahkik goríyore iínoré ruká zouk, iínoré pecés diya zouk. Buijjó né? Taake iíne ziíne Mog bagi ókkole ziíne najaiz faida ókkol uthár, iínoré ruká zouk. En hoiyóre ahérittu aros goijjé deri, aró beci lamba lekí bái, ene kissú kissú hoiyé de. Zará Bamis fori zano, onora iín fori saile hákikot buzí faribá. Eçé ziín sóngba hoiyóre lekí, yián ekkán hákikot zani fari, dekíyore, buzíyore hotá yián hoiyé de. Buzón né, Mog bagi ókkolor hórkot. Añí báindore baiththá gorí abbáro hoi, zará Bamis no zano. Mog bagi ókkole Arkanor maze de asé, ze hórkot cúru goijjé, Ruáingga ókkolore de asé, dóno uore mozbut goijjé. Ruáinggare duñrai diyóre zaga zomin ókkol beca beci eka zomin ókkol Ruáinggar Mog bagi ókkole kobza gorí felaiyé. Híinore Mog ókkolor afosor maze, tarár bout basa Mog ókkolor afosor maze borak gorí di felaiyé. Ar Ruáinggar bútore ítara zimmadar ókkol banai diyóre Mog bagi ókkole Ruáinggare zulum gorá bái, Ruáinggar zomin, Ruáinggar don doulot, iín ítara bola zori kobza goijjé. Tibi hadde dostokot loiyóre, zeén kanun ítara gorí di felaiyé fán goríyore, ítara habos banabar haddi, Ruáinggar ziín zimmadar diyé ítarare, ítarar di pecet diyóre. Ítarare dóno uore mojbur goijjé en hoór. Toi zaga zomin de asé, Mogore dedde hín de asé, ítara age accíl de, ar age tará asóli zaga accíl de, iíno tarár. Ar Ruáinggattú ziín hári loiyóre tarare der, iíno tarár. Iínor girosto ítara. Héçe Ruáinggalla age der kissú no táibo. Buzón né, endilla hórkot ókkol de asé ítara gorí aiyér. Buijjó né, endilla hórkot ókkol gorér. Ibá, ítara gorér de Mog bagi, ibá de asé, plan ibá de asé, yar age militari hókumot goijjíl de, Ruáinggalla suluk goijjíl de, óde óde plan ibá. Ibá loi ibá loi honó forok nái. Óndilla héndilla. Age militari hókumote goijjíl de héndilla hórkot. Buijjó né, ítara de asé, moksód rakíyore, Mog bagi ókkol ham yián gorér de. Tóile duniyar zibá de asé, hókukul insánor faáror maze ziín ham gorér ítara hoódde aró. Iínore tahkik goríyore Mog bagi ókkolore pecet diya zouk. Mog bagi ókkole endilla zodi pecet no dile, mumkin asé Ruáinggar aró dukkót félaibo, Ruáinggar zaga zomin de asé Arkanor zomin táite no dibo, bekkún Moge kobza gorí félaibo, kiyólla ítara moksód rakíyore ham gorá, ham gorér de tolla. En hoiyóre, Sangba Sing, ki nam hoiyé de, Meyu, Benisottu leká asé ya. Sangba Sing Meyu Aung Aung hoóde ibá de asé, hotágin likké de, media maze likké zanaiyé de, Maungdaw Daily News or maze hoódde. Te baki zará Bamis fori zano, eçé aró bout hotá ókkol añí no hoói de asé. Buzá forede hotá, Ruáinggattú zana forede hotá bout táke, añí de asé mozmun na, onora zará Bamis no zano, onorare buzái diyé de, Mogor erada, Mogor hórkot, óde óde militari hókumotor elan, plan program, kaida kanun zennúa, Mogor plan óde óde ibá, aró yáttu aró sokto Mogor kanun, Ruáinggalla buli borbadi, buijjó né mor báiye? Iín ya age no zainleyó, mediattú lekédde, iín foriyóre, onora fúno, buzó, ar zará fori no zano, bái, inde onorare, mastor bái, inde onorare buzái der, fura Ruáingga koum yiánor mutallek báfa sinta gorí fara bái ókkol. Ruáinggattú ki gorá foribó de hoi, hoódde yián, Ruáinggar zomin, Ruáinggar hók, Ruáinggar azadi. Iín hásil goríbar Ruáinggattú ki gorá foribó de, zalem ókkol lói hondilla hórkot gorá foribó, nizore nize buzíyore, hókkor uore aiyó bái ókkol, hókkor uore aiyó, hókkor uore aiyó. Yiánor maze Allaye modot goríbo, incállah, biiznillah. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullah. Ji, ji. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añárar murubbi Abu Majed sábor beca beci cúkuriya. Koumor muúntu endilla kessú hotáre tulí dóre buzái de diyánolla buli beci beci cúkuriya gorír. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor hóbororé fúnor, onoráre yala e hóbor yián, fous yiánor babote aññí kessú hotá hoói yala. Etará mani endilla felan kiyólla gorér. Zennúa Mog terrorist asé Arkanor mazé, hétara yá Ruáingga ókkolor zaga zobin ziín accíl foóila de dhahañthi gorí loiyé. Yá dhahañthi gorí noloiyóre tará sacók gorí, habosona gorí gorí tará nam ká fargarár. Mani kessú lalsí dehái, tuáñráre añára Bangladec fargará diyum hénkkoi. Zaga zedún asé beggún tará namor mazé habos gorí héddur mari de zagine mari diriya. Habos gorí za forer. Ar dóñk lagai mari félaiyum, tari félaiyum hoi, endilla kessúye habosona gorí lor. Ar kessúye thiañ kessú kessú diyóre lodde, endilla yó kessú asé. Tóile e Ruáingga iínottú de tará guli mari dhahañthi gorí loi faittó. Tará yala habosona gorí kiyólla lor héen hoilé, Mog terrorist, Mog furikká iíne sóiyi sóiyi gorí buzí faijjé dé dec óde óde Bormár hókumotor átor mazé zaibói. zennán Arkanoré tará Moge kobza goijjé buli hoiyóre tará din bodin elan ókkol gorí gorí accíl, iín beggún bálda giyói de tará hoói fare. Ze Arkanor mazé ze maramari cúru goijjé militariye, tará hoói fare de tarár átottún dec hámaká zaibói. Bormár dec Bormaye loi felaibóu. Tóile yá itarár thaimot tákite etará kessú fursot faiyé dé thaimor mazé Ruáingattú zeén sóy-sompotti ókkol asé, iín tarár hékule far gorá felaiyé dé zendilla niki dec azad óile yó, mane tará de felailé yó, tuáñra dec tuáñra de feló, añára zaá accílam taá así, en hoi Mogor salendar ói zailé giyó. Ó zobin ziín asé iín, iín Musolman híine, Ruáinga híine añáráre beccíl de. Hotá híyan hoibólla tará sacúk gorí habor sonnacó tará zobin híinoré tarár namot far gorá felaiyé dé. Yían añárar bafonor mazé dhoóñr hotá noó. Aññí eggúa gura manúic óile yó mor báiyain, yían dhoóñr hotá noó. Hétara Moge óile yó noóile yó añárattún gairor hoór dór dhahañdi gorí loi felaiyé dé héçe zobin ókkol loilé keéniye. Yían añár nozdikor mazé dhoóñr hotá noó. Añárattú fura Arkan loi felaiyé. Añárattún fura añárar hók zendilla asé, decór hók loi felaiyé. Añárar zaga zobin kiyá loi no faré, tará loi felók goi na. Zedin añáráre añárar decór mazé liza foribó, añárar dec zedin añára azad goríyum, hédin tará táki no faribó dé. Tará ze zobin ókkol añára Ruáingattú habor sonnacó gorí loi fele tará, tará híin hái no faribó. Tará beiman ókkole ziín báfer, iín berkúl búl. Etará añárar zobin loi faribó de hañsá, hái no faribó. Onorá cómor entezar goró. Zendilla niki militariye hoiyé, añára zaga añára loi felaiyum, añára héndilla hátiyar ókkol, añárar mal saman ókkol añára toiyari gorír. Hénkkoi tará ei sair fañs din iínor mazé tinnán thoónoré fána gorí diyé. Cok Nimak, Cok Tho, Mrou ya giyói de hailla de aijja Mrou mazé maredde. Toi tará Mogóttu hámaká ódde kuitthái aijja gorí zar zagat tattú aijja goríbo. En óile añárar zeéne freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé. Hétara yó onorá dekór, tará uggúa pablik, hétara honó hókumot loi át gorí larái gorédde noó. Añára onorá zetará ARSAre sofot gorí, añára fottí ezzone hoói fari de, añárar pablikor sofot loiyóre ARSA tonzim híba soledde, honó decór, honókkan dece modot gorédde endilla gorí noó tará larái gorédde. En óile tará lattár mazé 6 mac, 1 mac, 2 mac, 3 mac endilla larái gorí faribó de, héndilla dhái noó híba. Añára onorá ze zettaran modot gorí, éttaran loiyóre tará mal zuhar gorí, zetún fare, zeto gónta fare, zeto din fare, héto din mare diya. Añára onoráttu buzá foribó hotá yían. Tóile añárar báinde yóntun lattár mazé mac hañsá-hañsí, zennó 12 macor lóti, 2024or 12 macor lastor héma dui sátta, tin sátta hínor mazé, en ekkán din nái de, diyán tinnán zagar mazé añárar ARSAr báinde larái no goré de. En óile yóntu 3 din, 4 dinor dikiya, goún fanir mazé mas foijjé fán manúic uggúa héen nohó. Goún fanir mazé mas foijjé fán gorí nizam. Kiyá? Untu military marer, kintu ARSA marile ítara zaibo hoçé? Ekku dine fúrai zaibo. Toi tará yó saái dekké, tará yó maltal zuhar gorér, onoráre híyan buzái saidde. Abar dui ek din baade cúru goríbo, ururai hoddin dháli di, óde óde kiskisa faibo, Mog terrorist iínoré añáráre marer, ARSA ye, RSO ye, ARA ye. Ze maribó marok, Ruáingar torfóttu ze honó dhaye maille, tará yala tiníre nam dóre, yían aró beétor, beétor kúcir hotá añárálla. Añára tiníwa tonzim uggúa larái nogoillé yó, 10 zone, fañs zone maille yó, yá tará dharedde cót cót asé, házar házar asé, tará tin dhái mille. Yían añárálla bicí kúcir hotá, báiyain. Tóile hás gorí añára tonzim ókkol, háñte dóijje de báiyain, añára nojuwan ókkol, ettefak ói zogói, ettefak ói zogói, iín kessú noó. Iín kessú noó, tuáñra zeéne fétna goró, thana-thani gorór, iín loi kessú gorí no faribá, iín loi dec loi no faribá, añárattún uggúa ói za foribó. Óto giyói de háilla só, giyói de háilla añárar lidar sáb, DG sáb, Ruáingar umbrella, Ruáingar sáti, Dhaktor Rezauddin sáb, bidiyó lamai de deikkó né, 40 minit 58 sekend. Yián guñça fúnilam, ekkán hazor hotá ken no fúnilam le báiyain. Onorá murubbi ókkol fúnit faro, añár murubbi ókkole añárar 10-20 minitta, 30 minitta bidiyó fúni faro, tar ei Rezauddin sábor ei 40-45 minitta bidiyó yián ki no fúniba né? Fúniba. Kintu aññí de ére ekkada hotá yó, DG r hotá en hoilé uggúa lidaror hotáre, ekkada lidaror hotá lon no failam. Fuañde sóngot dákala de hotá hín. 1970-75 óti añára Ruáingar tonzim ókkole, háñtiyar dóijje dhaái ókkole larái goijjé, gorér, tará ki gorí faijjé? Rezauddinor foóila paáthor hotá óilde. Rezauddine foóila paáthor mazé hoiyé de, añára Ruáingattú háñtiyar dóijje de mujahéd ókkol 1970-75 óti asé, ite tinnúa sairgúa tonzimor nam loiyé. Tóile híyalotí larái gorédde ói, mogor tará ki gorí faijjé ítara? Hodún manúic luksán gorí faijjé ar hodún manúic decót loi zai faijjé, Rezauddine hoitó saádde. Tóile Rezauddine hotá híyan hoiyé en hoilé, Rezauddinor bái Bekaruddin, Wakaruddin accíl de, te ki gorí faijjé? Híte de ekko mori giyói. Híte ekko motor mazé hítar sulót de meçiye há felaiyé. Allah jahannamot nosib gorouk, dua gorí. Tóile íte de asé, híte ki gorí faijjé? Lidaror namot hítara ki gorí faijjé? Rezauddine hoitó saádde, lidar ókkole Ruáingar bisar ICJ, ICC mazé foijjonto loi zai faijjé. Yián berkúl búl. Ze dhái añárar Ruáingar torfóttun juan ókkole háñtiyar dóri Mogóre zodi ure ure militárire ure ure no maritó bóli, hamsa basade guli no maitó bóli, añárar bisar héçe foijjonto no foóñsito. Añárar bisar loiyóre uzara no zaito. Yián Rezauddinor paáthor juab añár. Rezauddine ki hoiyé de? Ei aij 1970-75 óti 2015 foijjonto, ítara ki gorí faijjé, mujahéd ókkole ki gorí faijjé en hoilé, añárattú ki gorí faijjé dahá diya foré en hoilé, ICJ mazé, ICC mazé bisar tuillé de, añárar mujahéd ókkole larái gorí gorí, noóile tuáñra holom loi kessú gorí no faro. Añárattún guñça za 20 bosór hañsar gaidde añárar lidare, hórat tádde añárar Ruáingar lidar héngori Rezauddin, Wakaruddin, Fekaruddin, Foraruddin, Dosanaruddin beggúne añárar Ruáingalla kessú goijjé de no dekí. Tóile ítar hotáttu kulhal meli buzí fari de añára, tuáñra larái no goijjó, añára muúmikká ódode holom loiyóre lekí lekí kessú Ruáingare besi besi háiyum, añárar fetthó bóraiyum, Ruáinga mori zogói. E Rezauddin nái nizor mukké nize ekrar goijjé de, endilla rekód dó añár nizor hane fúnni de asé. Ruáinga Arkanor bútore moribó deri, mori zale zogói na. Decór baár kúrogún asé noó Ruáinga. Zeén niki aññí hái faijjum, aññí besi besi hái faijjum, Ruáinga hínoré mari félaile félogói na. Híte honó tonzimoré sofot no goríbo, honó koumolla sóiyi ham goré de ínoré fosón no goríbo, tar ham ekkán. Te koum besi besi kessú thiañ háibo, Arkan Armi Mog bagiré Ruáingare zulúm gorá faibo, te duniyaré daháiyore kessú thiañ háibo, e toóñcar mazé te yó de kiristan moribó. Híte yó hom thaimor bútore moribó, híte yó de Allah ítare jahannam nosib gorouk. Báiyor loi yó Wakaruddin sáfor loi aññí dua gorí. Allah ítare jahannamot ma aijjó no foóñsai dók, óile hara toratori gorí jahannamot ma foóñsai dók. Íte yó moribar agottú jahannamot foóñsai dók kenkoi, onorá beggúne murubbi ókkole dua goríba. Hás gorí aññí yó otometik dua gorí. Endilla lidar ókkol zenín añárar koum besi ókkol asé, Allah ye duniyar uore táite táite hítara jahannamot nosib gorouk kenkoi. Hás gorí bái, video lamba ói zargói, aññí hotáre eddúr ma rakí dir. Tóile mor murubbi ókkol, mor bái boin, onorá zetará mor video bire hámickon só ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.